Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнбынӕтты сертификаттӕ радтой 13 ӕрыгон бинонтӕн. Иуӕндӕсӕй дзы сты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Паддзахадон ӕххуыс бакодтой сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Бинонтӕн социалон фиддоны хуызы баххӕст кӕнынц сӕ цӕрӕнуаты аргъы 35%. Сертификаттӕ ныридӕгӕн рахай кодтой 12 милуан сомы бӕрцӕн. Хӕрдзтӕ ӕххӕст кӕнынц федералон, республикон ӕмӕ горӕты бюджеттӕй. Цӕрӕнуӕтты сертификатты хицӕуттӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕ бон у схардз кӕнын куыд цӕттӕ фатертӕ, афтӕ ног цӕрӕнуаты арӕзтадыл дӕр. Мы планируем и в дальнейшем это участие, и в дальнейшем планируем поддерживать вас. Надеюсь, это вам поможет в жизни. Вы можете этот сертификат, эти деньги использовать и как на покупку готового жилья, и на строительство дома тоже можете использовать. В это непростое время сегодняшнее я желаю, конечно, в первую очередь здоровья, здоровья вашим детям, вам. Будьте счастливы. И когда вы приобретете это жилье, пускай Бог в это жилье принесет вам только счастье и положительные эмоции. Благодаря активному взаимодействию федеральных, республиканских и муниципальных органов власти не только во Владикавказе, но и по всей республике идет выдача жилищных сертификатов. И в этом году у нас улучшают условия жители, молодые жители республики. Мы продолжим это взаимодействие и надеюсь, что эта программа будет помогать молодым семьям обретать жилье на территории республики. Мы будем этим самым стимулировать и создание молодых семей, и надеюсь, что у нас не будет оттока молодых людей из республики, все будут находить себя на территории республики.